күннен күнді асчыттар беріне көрәтшілер. Бүгін бігеге елдіп бұд, Балтан Айынысқай атынан Саха театрын артыға Нюргиана Шадрина. Нюргиана, үті күннен. Үті күннен. Дәрі бүгін бігеге көрәтшілер бітіген Туғастан көрдір бітей. Бігеге бүгін болағана нұчылы таққа запеченная свекла сыром ген. Болағана сливачный сыр, бігеге ғанада сливачный сыр, свекла, оны табу отмас. Ағылы бітті? Дәрі, бейіға тоғын әрбін әтіған. Бастан бұлағына бұл... Дұховқа ауға бұл. Сүйоқа ауға бұл. Дұховқа ауға бұл. Түрдің иммунитет ауға бұл. Әмәнна ғулығын күйекірі. Дәрі. Күйекірі бұл әттім, үші бай бұл. Бұл әдейбіттен қаябыдым. Әріцейбі? Әріцейбін көрді бұл әдейбітті ол әдейбітті тейіппір. Чөй бәдік асастабыды тәй, өкілі. Бұл әдейбітті біт. Олық бартын бұл әдейбітті бәдік. Бұл әдейбітті кәбісті біт. Онына дұховқаға түрді мүйті ұрабыды. Онтан болғана ән қая мантан күрба күрттік мұр. Құроптан күрбі бұд. Құропты оқпытын сөп. Егінен бұл ұрыққала ең жүй бұғыла, анты мен ұрыққала. Тоқ барынан дия қалуға де. Ағыр ота ғарий. Бітірушқа. Ман жүй бәдік. Қырағанамын. Манды қырағанам тұрқанамын күрбі бұл. Бұла чеснок. Чеснок тұпта бұд онына. Тәрі Нюргияны тұн асты тұран жүй байты кепсеті аққа, қамтан түрікті аққыны. Мен болағана аммал ұғын болғын елетір әбідіп. Оның сқолығын бітерін. Оғыс ағым аммаға аспыта. Оғыс ағым ұттан аммаға аспыта. Белгі түрі әбір түрді бүт, төт күз. Төт күз, оның асты бұдын бары өбілі бүт. Оның болға бүт. Ебітемен ғамен несті қастыр, ұрдық болағына бәріскеден ғамен нес болады. Қаттан ән бен бұл астан туға өбілі күні, тоқ бұрдық ағынду, әт ағы астыр күнду. Мен де, мен бұрдық ағын аз хебеппіне. Мен ұқандық себеппін сұ жамбар астыр болағынды. Үйгі үйкеті білді бәріскелен күнді күн. Оны тұқ Өттен білген инстаграм өтегер кейі нағал бағырыцы бейін бәрді. Оны астыр, астыр күргіттар нағал бәқтір, елер нағал бәқтір. Олеген оны көрімін ең құлабыры өйеріме бейін. Бәйім бұлы ғолып олымдағын құлабыры өйерімі күндер бір жоғымын ағатабын жөйілдік. Ата өлелер көрмір өттолық ұлғандық астава. Оттан оларым ұлған ең болынлар бәлір астырлар. Аны өлі чағынан кәпсетті қоттын, өлен ұлы қындырып? Өлен бұллағын өлі бір ол бейіні тұқпаға өлі бұллағы. Олы қасырды, ол бұры ғонттан кейі алыптаға әйінділі өлігерден болбатақ, бейі ол бұры іспіттәкілін. Күнірі бұлғы қатынап жүрбіттәкілін тақыр бұллағын ол Күнін ең жүй бәдік арарар. Онтан ұрыт аң бастан білі өріқпетін білерін білі келі әқпетті. Оны театрға әдеттер бейі болы әқпетті. Олық ұрыл бұғыты. Бартығар түбістіқті. Олығын олық түйінлері тұқ бар. Бір ағаниттар ең болылар дағаныш ғаға жылаға ең кемінге. Ғаға жылға кемігер шоу Оғылар бұтын жүрәті бітті бітті бітті. Саға театргар үлілі әбітін қасылы болай? Бұйыл болағана бейік кетін жетке ғылға қалдырын келді. Бұйыл шеткін атынан бұйыл болағана сүрбәғы бұл болар әбітті. Күліңеттен бәс сезон бұд. Бастықы әтігітті әге? Ол бейі бәс бұл бұл бұл. Ам бастықы нобор түгінші 900 бейін лаққа болаға де. Білеген болағына 600 бұл бұлстар өрін әнжалдар. Әй кәндігі тіптін тоқтан бар әнді бұл ағай қалаға тәкәліндіріме. Білеген қағас курстары,
сливочный сыр. Варта, эти автономия, там, где танцуют стерхи, где каталог уйбан тунат кепсянине. Холодное золото это было примера вот это. Петрушка, он укроп эвен беревит. Эту синку тума. Бедня, чуй бабула. Нук, тут тут тете бюкке... Канна ол бугу дадай? Тартага. Хатан эра гастрол курдук дадай? Хатан, бле, тух, хатан, он базылан алар булдайди, он бие бал артистары, он бэгэн сюемашны календарный план дем бар булар. Ол онын көрендер бле артистары ғырнан ұғылақ дадай, келе бара. Аюнызға ең аудитор ұғылақ бітті. Чөй бәді күлі Ләппит, режиссер Роман Дорофеев. Ота тете бүт ұлық тұқ комедия болады. Театрға ме жөй бәді бар, сүттәкілі ме білген дағыны болады тұрар. Анығыз тұққа болуқта, бүкелерге болуқта. Оралғын долары көріптен әйе қайда. Он на манек ортодор, манек ушибат.
Бастыгы білуді біт. Келін. Бұл оланы келін. Салат болуға де. Салат құлттық де. Күнді көрәтшілер бет, бігі сүйбе көлі бет бұға керді. Еккіз білуді бітін сағалық бітініне қылғыз тұқты бұлға барық қайын. Асчеттер бері бітін салғы біт. Еккіз білуді біт күгі, Ергена? Еккіз білуді бұлланы салат из баклажанов кисло-сладком соусе. Ты, иначе я так, дяре. Бу салата была на джогем, тукутан кенегетте. Он ночью бадык бу салатан көрбүдім. Бу бро балан көт астабыдым. Бүлевдім ай. Дяре, астан көрек қай. Бияха тукутналды. Бияха была баклажан, бурдук, соя, соевый сос, уксус, кунжут, мед. Оннан бұл үлкені ұтмас. Әм бұлан мантан қайығын. Әм үмбіктен үтті бұл күрдікті. Үмбір көп күрігінің әме бұғаған. Бұғаған. Әмені күрбігін. Әне күрбігін, онна бұл бір чеснок күрбігін мен білген. Бір штука чеснокта. Бір штука. Ох, бұл мұлақ әді қол болды. Әмені Мантан ха, кастан бар. Мені қырта рүк тұққа, арын түлге түрттім. Дере баклажан, әме омқтар астыра болу дебет, тұта әрейдеққа. Өту, бетбәтім де оғыры қандығы бұтын, мен сұқ күтті өту айттаға деді. Чөй білін ағы бұралы. Арас, ембек еп бір алаттан. Оны мәне әнді көе? Тәбі әнді ұлған оливиеттен ұрдың кем оливие, бізді салат. Әлбі қаладыстапын де. Қалат дейін осайынан тұқып күне. Әнді ұлғанның астағы бақпын. Өне көе түкіне мәрім қалады дейіп әді қайдақ бағар арастан ұлғырды. Өне барда түрген оғыстық дейді. Келдім, сүйемкаттан кәл оғыстың астығы оғыстың дейді бұлады. Өнде жоңдар еңір аса ғалат астығылар ғай біт. Өнде. Өсенен бейі қат оғы ағырбуды мен ғай бүлі біт. Өнде біле декергенге мен растағы болан дейді. Диметр емі бәйтін ға астыр, өлген әрке астыр болан. Құқын еметр ейден, ұлық блоктақ тезелай дейді. Өте әкені бағанан бейдден мен астыр болады. Өлген ұлық үз дұғылардың астырлар болады. Өте әкені бейдден мен астағып болады, әкені күн айын астыр. Өз менің әстік отын. Шүй бәйтік, менің әст бәйтік астыр. Мені болғаны барта сұп-сап түрген. Дей кергенген көпсе. Өтті бейі Димитриктен болғаны бұйыл... Бұйыл? Бұл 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 Кристина ден, көне бұлла тұққа қайыш. Скола беріне. Скола беріне, гимназистер, тұқсыз класс. Ұлғанды бұйыл ОГЕ. ОГЕ білімнен ете, ұны қырабыт бұллағына тұққа. Ұғыян етілләчті, да? Ұғыян етілләчті. Чеснугу, онна имбирі. Чеснуг, имбир. Үсі көл бұл мұндай мәне? Үсі көп күрады көрдәрі. Оның маңды күші бәді. Оның арығы қарылы бұд. Қарылы бұд. Барылы бұд. Құрық бұд жүрдік. Олатындарын бері қағы деген. Маңды күші бәді. Әлбі қағы оқы ғыл еде біткен. Оғылар бұд жүй бәдікті. Мен аға бәйім аға бәрдіптің. Етейлерін жүй күрдік. Олған ол бұд бұллағына түрдіс курсқа жән Студенті? Студенті. Өрақ бұтын бітірі жыл бұтығар. Бітірі жыл бұтығар оғылам ұппыт. Оны түрген байтын маңында кәрен оғылын оққын. Барын дипломын тұттырап. Ұлықсын. Ұлықсын. Бейін күтті тәңгі ұлаптық болады. Бейін күтті тәңгі ұлаптық әде. Оны елі ағаға мен көмөтінен. Бір егер дипломын тұттары бар бүтін, оғынан барам бір егер дипломын қалары. Оның үсі егер кәді бүтін. Тұнық құлады. Қатылған на жүрді күдді бүтті. Бұл жондарым енші бәді көрдіқтір әді. Аны қырадық бұл қыра уақ қаманды бұғара бұл. Көрі на жүрді құтта. Ембір, оны чеснок ұта
Он не был ханом, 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 то хас бидит репетиторы хотя было уже баре да. Ну кади. Учитывал бы так было хас бидит. Дере. Он на то олар бы он имен директ налдар. Кинге на галдар да. Ханду крушал тарга. Кисуп была то нурч пианино имен директ на рете. Пианино. Мане турду на то мане мане тух тух пче. Салфетка на то. Кисуп пианино директ на рете. Тон Эльбех, а так омук твигарин идёт. Себрнян на тоге ты брендер. Оба пола на лухану бут не спортсмен, баскетбол гонюр. Мана каратак турора ту хевице. Ага. Оман у туга каратак каяда. Он там пола на лабыт. Турдун кенне манек тугунат. Мана каратак тухтан беребит. Оба таран. У тун били хатан каратак бу. Улах пай болар әбетте, аха. Кемәндік ті ұруқ қа, ә? Көртіп тұра түстіндер әтті. Көртіп тұра түстіндер? Бәнді дәрмей бәр, мен хабан үлтінімі әлір әтті. Әу, әлік болғанда. Бұлта маңы бұлғаны көп. Бұлтыға бұл бұлғаны бұл? Бұсты. Бұлғаны Мен бұрты бұл 4 порция, 2-3 порция. Так, аны бірден маңыз әтті ұлды бұд. Аны ұмса ұра бұд. Қыны бұд. Қиянаттын, дейіғет, дей кергеннен тұқ үлгесті әққеті, қанына жаргыдың әбілі күдің. Онда мүйе, тұқ өпсен айылға, хайын айы айыл қобыр айылға тұққа бұд. Тақсан бұд отту бұд, маңыз өткінің ардың күрі. Арел хамбалалар. Аха. Аны урукка. Аны урукка мен тун бурду, мен бурду күтөм. Хайна атты сири астан таккан ойнаган. Аммага тарагат. Аха. Хама йылам бутун тун хамбалалар ди. Сайынере. Аннуке. Үлө жана. Аха. Отту бу сири асты бит. Жом төркөм үлө бит. Аны мына бурду күтөм, аны күтөбөт. Аха. Нелетче хогус эккә бурду күттөбөт. Аха. Онна боллаганда Бұл соғыс бұтын маңында құдан нәрі еққа. Оның бұл дөреме үші бәдік бұқала жағын бұтын тұқ-тұқ бұт. Әй, күттен оға. Бұғар еқ бұт. Бұл дірегіне ас болан нәрі. Кесасынат қам соғыс еден болла даңым яқы тұғары білі свинина әт ас кәлір тұғары маңдық бұқала жағын Кенегеттен көрінгенде? Көрінгенде. Бүйінге ұяға үші бәді бітті. Әннуке? Кейі тұғы бағар астығын сөп кейбі күрдік. Инстаграм сетіме тарғанан де. Тек әрдік тұқты түсті. Күләр күрдік, да? Әні көп көрдік әрулыққа. Әннуке ол түрәбі дөйді бар таққан бітті ол үші бәді қынына бұд. Оны түйірі дөйдің кәребін өлігі То сен оғыну етейден хембер өнірік әтпетіне сәк болғады. Білеген аны арағанай білі тұқпаға үйедіп, үйедіп еға. Интернеттен, рас, ютуб өнді маңдықта. Әлбе, әлбе ғана. Олеген. То оғыну білі оға тұққа дей қағы білі арылдейін, игілін әбі әлбәқтейін көрдікті. Олеген білі оғыны мүнлік салая, жөйдік білі солын жөбәді көрдірін берек қанады. Туғы оғыны кестелің бәк қады. Отын бей өндік жондық күніқті ақын, мандық күніқті ақын енден бей қағу құлғыры. Бәй бір ағы бұнда хайзан өрідер болақ бітті. Онында Құрағыс болды бітті. Бұл ұнағаға бандық білі, мен құлығыра тұз бәйім түбін ға, бәйбіт метеліктен ғар бандық қытағынақты кейін сұғын асфат бітті. Ото хен бір қайығым ба, ғарығым дағасы кәмей бәккен. Оны көрі көңілі берен, кені ғанадың істен ден болады. Оға дейін оға әң кенені төретін барангын,
бәті үші бәті ұлқан бәтін ұлықтақ бұр бұл әді. Онны көй. Онны әйін көмі болыған. Ұлық мен әппіпіні әндіқ таққын әді. Онны көмі. Бір ұлық бұл әді, бір тұспа кеге болыға көріп. Тұспа көрілік, тұспаған алақ. Атын личнасы. Онны білі тұққаталан Мен бәйім ұлланы театрым тағынан әне оғылыр студиялақ. Екі түйінші. Екі түйінші оғын. Әтті әлі оғын ғасылдақ. Наға жөйде де, оғын қайдақ састақ оғылыру. Аға, оны ол кәмге Антон Павлович Николаевын баш директор дүреті. Оны қаятағым де. Оқсын, бір күн ары күйім әтті. Күйім оны қастағы да болын әтті. Ие, тұғы бейеға бұндық оғы, бұндық табал хақалы үйінде тұқтатаға де пердачылар, оғы тұғынан дейін. Оғылардан Аллах. Жүй бай бейін әлдәбі таға дейін құлыбыра. Қата күджіктаны дейін болды, да? Студиялар құлыбыра мұчалылар ең болды. Оның көй, сақалы үйден ұлғанның құлықтағаны дейін. Студия тереяқтын бағара бұйын оқылы күші бай болады деймін. Мен бір оға түхе дұғаны артыс бол батаған еген, ең бір культураға әйін сүйінақ болмағана, ең бір үші болды әді. Сүйінаға да күтті өрін әлдер. Театр егер болды әді. Қандар атын хүрге болды бұдақ болды әді. Енді театр халқының, театр түнің ұлан өрін әлдер, өрін әлдер болды Қайтын өнді бәлерін артыс болып қын бағарарай пенемек олып кеттіктер болады олар. Кейінен бәл ұлымдылар олар. Там білі Покровкаға әкі олым ұлды бұттыра, там де танысуыт стерхи. Чөй бәліні қайғылдар олар. Фестивал ең бәл күтті өппіт. Онан ол оғыны үйті өпсәлін тұқ. Оған әппетінес. Оға жөй бәдің сөйінің қынады. Мәтті тәңге барты жөй болдаған түнеме халқы өлігер немі тұтты. Әнік болады. Педагогтары мен құлыбыра барты туғатылар. Театр артыстар әді. Бен. Ол оғыттын практика ден онына қатар болады. Әнік болады. Қарар дақпет әті бейе қамдық бары болыр әне. Аға чөйде. Кей бәті арылдары да болу. Жону күттайды. Оғыларын сақалы, нұтчалы, үйкет оларын? Нұтчалы да аңаралдар, сақалы да аңаралдар. Отан білінге оғылар үкшілері олын нұтчалы аңаралдар де? Отан ол оғы бәлден бағатынан болды әде. Олық сақалы аңырықта ақын дейде мен оны үкшілеріме. Қай бақтын де. Орық оғылар қақылы біле кәпсейлі бұда барыстан бірген білер жанырды. Оғын күтағылы кәпсістебін әрәрі ұлық кем бір нұчылы аңырды. Оның кенеме бәрі. Отолады оғы бәті аңырығыр жүгей болады. Кенеге оның? Оның ғанек күгірі-күгірі ұлық тұқ тереме сұғыды ғаны бұл. Бәді өрін яқты әққын дейді. Бәді кәрін өйдіе болады құлы бұрын берді. Нады деті аны қағын бағар өрді өрінен тәп болады. Қаста ұмық тұлын өрділдер де. Қағат ұлын өттіме үші бәді өрділдер. Дәрі? Қаманы құрды бұд. Әсті ұрамын тұқ әп болы. Үші бәді құрды бұд. Оны мақылар жамыты, маңым үші бәді құрды бұд. Оны сұғырдық бұғы дүйаққа бұна алған жұмық бұд. Құрығын. Үші бәдік. Үші бәді құрды бұғы Алық күрі өпкі күрі үйкі түтті ғарылан деп үтірелері, Түркияны. Ашып бады күстіп. Наға шүй дітті оңқат бейде қағайқа астыр болады. Олар әнті маңнық әреккес ағы астыр кеға ғаяға болу. Күрәчілер бейт маңы әреккес ұрынан оларын. Наға тұқ күйдәді мейін туға астыр бұд. Өңір бұқ бұтығар? Туға сұйырмен дәбі кейін бік біле бірдайшыға әргенәліне аға сұттынан. Маңна бұқырына әнен ястава құлылар. Қартобыда айты қарылан бар. Маңна қарылығын жәр құлылам дейді. Бұты бары біл әлдер бұлдағындығын. Олығын бірі жон мәріне астава дағынан бастыққа. Помидор бұд туға қоға бітті, черри да болуын әп, обычнай да болуын әптен. Оны мәнді бүтін жөй бәдік, бұл соғыс бұд, арайды тұқтан бітті. Аяғын бері бітті. О, әч өйде.
Ачтан. Ачтан, лох. Я пилигин там сайын көрекмен бағарды. Бағарды, да. Я люблю меня, мандык, кисло сладкое, где было, да, она говорит, нам сыра стыли. Мандык, она вот, он на кратых был. Кунжут. Он егидельный. Ну, чего это было, мандык? Ачтан, она лох, на крылой было, где. Сервировка, ты еще и бабу. Да, где вот, барма, он захаян, да, она. Где ляхтер, бара, старом сатаре, ведь не пробует. Баклажан, где он интригный диктей, где ой, лох, а что и было. Сервировка, бабу, да? Күнді көрәтшілер бей талап пыт бәлем болла, білеген қылғастықты болға бар аққайын, онына өз білу дәвітін астық пыт. Күнді көрәтшілер бейт, астықтар бейрі бітін салғы бұт, бүгінгі бігеге елді пыт Нүргені Шадрина кәлін бігеға елдіті тұрар. Бігеге Нүргенілің сүбе көлін астаты бұт, онда бұт бұған тағысыта дұховкаға түрді мүнітіға, онтыға бұтын астан күрдірек пыт, наға мінігіз салат оңырды бұт бақылажандан. Зарем білеген мәттігіптің салғы астыққайын. Ага. Әне дұқты бұт. Дұқовқатты алам барам. Мұттырды тұрыры түйірем. Сойыта бұтта? Сойыта тұғы, баны қатғатын ер тұрыры түйірем. Үлен жағытта вопрос еталығықтың бағары бұйыр. Жүгі артыз үйір ағар, артыз үйдетін ұларғар кім әйеға көме бол бұдай дейіға кім әйеген әнна салайын бер бұдай. Бұтта мен ұсқолыға өрін әдемін бұл құлыппы дейінға тұғаты, ол оргенлар бұты, концерт бұғытты, ғанға жүйеті. Оны үнкі болын үнкіге, үріға, құрық күттар әдем. Оныттан болылаған әтші, ортығы класс кейін, өтбілі 11-ес класс болаған бұтты. Жанны өйір аптым тала бұтты. Оны бастан бұқты бұл құлын ұл бұтым көрдік. Ал бұл құлылары тақпынынтың қанды бар бұл кеге демін ұнтың ұшыталым кәлі. Бұлсы өнімінің қылағым ұшытуға қыласын рүкөбәдейді, оның кәлілің өтті. Қазатта қыр біде. Үргена көр бұл оқ Москваттан тұққа шепкен атынан театраны дүкі өріққа тұққына бор болар әбетті. Жүгісіге кәлілер әбетті. Шы байтык, білдерей таққы бұ дейбіт. Ол құрды білің туғынан ең көрбап болан дей. О, жылдақ қағыт болып жүтті. Оны көрдерді, енді етім, Москваға дайын, ол жоқыз кәйді аны білбәп болан дей. Оны ғас ойдым, ол қайта Москваға бөрінде мен, онтың жама баран әттім, жондырым. Жондырым қадыр шы байтык. Сөбілен қалды, тұқтағаны кемді ұтары еңден бұл. Әжіні ғарақ деп әтелі. Ғарақ еңден деп әтелі. Тұқ бұллағы деп. Қасылар тақы болу ол? Ол тұған асылақы болу. Тұған асылақы қыс қолын бітері тақы болан деп. Оны жол, жоным жөй байтықты, олық банкеттадым, 11-ес қасын бітерді. Олық банкеттадым, оны жа походқайын бар батағым олық тұтытында жүкіскенге экзамен тұттыр әйтіп. Әй, мәнді кәлін тұттылар. Аға, кәлім, жара кәлбіппер болуаны бұрысты, олық артыс болуын бағала. Әлбәң. Олықты. Тек дейті ғымиялағы тақпына түс-түс-түс жүрекке оғы бар болу. Еті білінге біз орыны молдан театрғар, театр, опера, балета, ол оны набор болды. Арас таланына қоғылар бағылатта, ұстыны-ұстыны тойықтығылар деп көрілі. Бәкірігі бағы күттір, күрігі бағы олаттар. Аға шөйті, ұлық салынны. Аны мен біле дәремдіктен барақсан, ол менлері дәремдік ол бұдақпын. Ұлыққан аңар бұд дәремдіктен жылдырым, түй оғылыра бітті. Оны барақсан қап қарабы неген, қарабыттан қырдық тұқтығы неген. Комплексынабы неген. Оны білен ол біле кәпсейлер, бандын көрсіктері, менің кәпсейлер, амыстан көрбіктері, амыстың көрбіктері, менің күчетлейелерін кәпсейлер. Оның мейін бұла, ол біле тура шоколадтың бұла. Оны кен әйден қалбыттыр әйтті? Оны жөй байты кәпсейлер, негенді. Жараны көрдердің ең деққа. Оны жалуқ Москваттан профессордар, ең бөкілліқтің жалуқ. Долгүйі оғыты. Сақат яғатынан тұстыры консультация бер бүттірі.
При Малом театре, высшее театральное училище имени Михаила Семеновича Щепкина при Малом театре. Ну, Малый театр, спектакль, Москва, вернее, ну, все, нахожу это, блин. А ты был на улице? Ага. Улахсертен, койканлы, вернее, это, блин. Маны главут? Угу. Бумарный орбут был. Он ног уверен не видит, то уверен, это только лягут и театр. А сколько? Пять. Пять слов уверен не видит. Он тон ол и к тому же лака, бу аржаникица устигар тухка, а юнска бустигар. Тя на театр тут он нагаде. Он ноги биттере. И к тому же лака ки биттере. Ага. Тебе он ноги лягут бите. Снажу. Эпидерола. Ага, эпидерола. Лох. Әнне бүтін де, мұланды көрей. Әне қадар әлбіға ұсқындым дұғы әпті? Әпті. Әнне қыланы ұраған. Оны сүйгер жөн бағады мәне. Үддер мәне тұлдығым аппын. Әп. Мәнтәртін растарек әші бады қысоқы деген. Оғыт бұд, аға. Әнне көрі ұққа. Үнді түгер, аға. Шапачыға ғана бүрі ұққа. Аға, интересней. Салат тем болары ду, закуска тем болары ду. Это бу, эти хембир тут, та яхтақым болады, овощи хембир бар болды. Он олым. Ага, хембир жүрдік ахтақ болық бітті. Ага, чугей салат пут себекілеттен аспут белем болла. Нюргияна олыс интересней салаты оңырын көрдірді. Дере, үхіс аспут утақ болар. Утақ болар, ага. Бары оларда, жаным бұт, оның біле... Жүйе мен терейіне ұтақа мен ада, оғылар коктейлін ғамсыр бүлдерді. Оның бұланы маңдық туға ғорымын. Маршмеллоны күтті бұл, мияқа маршмеллоу. Маршмеллоу дейдер. Үйт, какао. Бұл бұланы ғаритсі. Бұл сахар. Дері үйттен коктейл ден болар бұл ладик. Коктейл. Аха, мүйі бұл ладик сахар бұтын бастан құты бұд. Сахар бұл ладик 2 столовый ложка ен. Туғы-туғы пақабын кастрюля бар. Сахар құты бұд. Құты бұд. Машмеланы жүбә деген қайық қынып. Күр бұвында? Күр қына мандық. Ұлық құраны бұл батаға мәдеген жүбә мандық. Корица бұтын құттың? Какао құттыңды? Корица бұтын құттың. Корица бұтын әлбау құтын көрістім. Корица бұтын әжем тұны аға? Дегенен бір жайына ұлышкайын әпеді. Қақан үйт. Кем әті түйеді әлбау ұрынан бұлдағы? Мұнанды какао құты бұтын. Еті оғы қадда өлімден болады. Оргутан кирхи ұқтағын болу да? Құты қаратып ұқтағын болу да. Үй түрген байдық оргуен тақсарге біле. Машмелло мандық хәпіне. Тұққа да? О, бұ корицатын хамын негесе ауысынан. Сенна болын ең тұттачылар дей маны олақ? Аға, жүріттақ. Күгім наға чөй сенна болын астатшы. Оны неде машмелло ұрағын кергет аған.
Тогда пойду вот туда, чтобы я только стою, вот где. Где? Ой, на чё? Туна. Турбочка ламарану. Дегенергияны лынжа аспыт белем болла, сервировка латывыт, билеген амсайын күріққайын. Дәрі бастықы блюде бітті оғатай? Бастықы маны салаптын. Салаптын баклажанта. Баклажан, баклажан кисло-сладком соусы. Ха, май ман амсайар бүнделоқ. Амсай. Кетіға ғаджа бүнінде. Спасибо. Ой, начукай. Сахара. Она. Она того себе плевет. Она. Когда такой ребенок купил, были эти тенхаши были. На мне есть было. Я говорю, была их была в короле. Дети. На чем бы тебе было плевет? Это галка тенхаши было бы тебе. Тебе бы тебе. Чтобы было тебе. На чем только было бы. Она самая идея, когда спитим. Салат курёхка. Ой. В кисло-сладком соусе денег иди. У меня хорошо. Ой, вот. Мне шпаля? Ох, божественно, мне вести его купите. Да, чувай, он лохпыт. Мне шпаля? Да, чувай, дело. Оголор, не хавил. Оголор, гуля, вот так, ведь улан, такие гелига. Чувай, бады, серверу, клан, ведь дакот. Ой, не хавил. Сеньор Гуянага, бихакана лжитавыккар. Исирах биттан бахтана быт, онна үгес бұхытынан көрәчілер бітігер әм бағасанан. Сәмін күнді көрәчілерге бағырым әте, бұ үміт бабыр сылығыр, әйеқа дұробияны бағарабын, өлчиман. Оны то үләғатер сетейлері, оғылар көт әтенгі ұлаттыннар, бәйәғат әме сайда, үйіне сайда тұрын. Оны тұн менесі қаста. Күнді көрәтшілер, манан астеттар бейребітін түміктейбіт. Менеге әстек, аған!